ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti maudi apaset ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Krimen, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imawag ti gayam ko, mapanda ka no iti isla. Bareng adapay ti gayam ko ijay. Adapay nga ta, ang mga numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag. No agpayso ti atap tayo, nagdakiskit din nga iti bus tayo. Wan nga rod, nalabos a kinadakas. Gamorod iti kwarta. Kasla tamat ng Girl Scout dito eh. Ay ma'am. Dito yun ti pangaramatan ta iti inaadal ta iti Girl Scout. Ti agitalay kan umulay babaon iti talay. Ngam ulos mat akinartay ti aramatan ta tawan tali dito. No makapanaw talakit di dito eh. Agsungbat kanyak dayja a Salvador. Anya ti aramida ma'am. Idarum ko, gapo iti panangipupok na kadata dito'y isla. Nungay ibaga na asan tamot anak kapupok, ta nakalukat mo't ti balay. Ngam adda na nga to abakod. Di ta makarwar iti inaladan. Boss, apay adyay nalaad ti kursunada yo. No ubing kan napintas. Masiguradok ang narigat nga arman. Angam no bumakit kan sana napintas. Agmayat na dagos, no yawis ko ti kalaysa. Ipan yun to kadimanan ijay isla, boss? Kamumtang iwat mo, no kayat mo tinasaya at loko. Ay, hun gayam. Nakalipatak, boss. Sa narumbang akan nayon may palagip ko kin kati sikreto. Manipod ita. Laglagi pag-akanayon, boss. Nasayat, abangan mo jak makapagtepel kat matep-tep ko ti sungom loko. Addaytan, manumutten kinatagbat ta pagbaddakan. Aguray ta padasat ti umulay. Takita ag tiruar ti bakaw, no adda mabalinta pagbabaan. Sige, mangala akmat iti atidug aruno. Tayawat ko kan ka tinakartib nga ulas. Taigalot mo iti sangati kayo. Wun ma'am, bareng maaramat ta pagkaputan nga umulog iti bangir ti bakaw. Alwadam nga ruan. Ang mga nusaan mo amay galot analaing tinakartib nga ulas. Di ka madanagan ma'am, nalaingak nga gigalaw. Irutak nga igalaw. Alang arud manang, bareng makababata. Anya ka din ti madamag kikaw. Sigunin tinyawag ti gayem ko. Dandanida kanon iti kabatuan aking malipkipan ni Dado. Ay na, siyak pa'y ti agnerbyos ka nagiti mapaspasamak. Alawadan nyo ha, ang mga nadadakas nga bunga na ita panagnerbyos yo. Saan mo't siguro tawan mo sakit kaw? Napanan ka di dabos kan Dado. Ay, jakman ambaw. Kanayon damot nga kuy-kuy og no sa dino ti papapananda. Masakit tinakam ko itinaramid na. Kunada natin nagnitseri. Ngam, kaslasaan mo't analadingit. Kasano nana? Ada ka di pagbabaan ta? Un ma'am, mabalin nga adda pagbabaan ditaw. Saan atupang ditaw? Matanawan ka di dita ti baybay? Un ma'am, mabalin ta ti bumaba no makaulog ta. No makababata iti bangir ti bakaw. Agturong tapay iyay ayan ti batbataw. Ta ijay ti mabalin a pagbabaan nga agturong iti baybay. O sige nga Rod. Siyak matan ti umuli manang. Nanang, panaggunayong. Agbalegi nga ta ni Manong Kiko, nanang? Day tati saan ta nga ambo anak ko. Ngam ko namat ti gayem na nga asidagdan iti ayan ti nakakitaan da nagsardengan ti motorbot ni Dadaw. May samot ni Manong Dado. Ayunan na ni boss. Day tati maaramidan ti pirak. Nakita ka no ni Kiko nga dainyawat ni boss kanidado a kwarta. Ay, partners in crime da nga rod ano kasta? Lakit day anak.
Kanayon da nga agkuyog. Amin nga aramiden ni boss, kadwa na latta. May samot ang managdakdakas gapo iti pira. Nasa umon, anak. Di da mabutang nga uray at damay sagma. Makitam ka di ti makitkitak iti taaw. Yatin samot dayjay, ma'am. Ay na, saan nga ta managdakdakas dagijay? Amangan no pagaramidan datamot iti dakas. Saan datamot siguro apatayan? Iwagayway ta tinakartib nga oles. Barang makita data. Ha? Kasla dito'y samot ti pagturungan da. Alwadan ta ti sumalog iti kabatuan. Barang saan data panawan no makadanon ta iti igid ti baybay. Mala, iwagayway talata nga rod ti lupaw. Wan man ang saan ta sardayan nga iwagayway. Hello, nakaawag ka matkikaw. Ada ka dinapatig nga ibagam? Imbagtawan opisina ita. Kung nati pulis nga adda kano inlugan da adwa babae iti ate. Asino da ka now? Saan da pa'y kano akinasaw ti babae? Tagsangsangit da kano. Natruma na siguro. Anya ita ti aramidam. Inak sumabat iti pantalan. Masapula saan pa yamapan iti dua iti balay ni boss no iso daman. Sa dino nga rod ti papananda. Interviewin ida ti pulis. Kalpasan na. Iawid ko pala ida iti balay. Sige, sikat ti makaamaw. O sino ti kinasarita mi ti telepono? Ada kayo matgaya man, sir. Agdamdamag mat no ayan niyo kanaw. Naibagak matan nga awan kayo, boss. Dinamag mo kumano anya tinagan ti mang damdamag kanyak. Ay, saan kumatan at dinamag, boss? Inton maminsan, damagam no sino ti umawag. Nalawag? Wan, boss. Ang kaslaman ni Marla ti imawag. Saan nga ta akayat na ti agsublay manipod ijay probinsyada? Saan ka pa'y siguro ngagkabaw tapno saan mo ang mabigbig ti boses ni Marla? Ay, Imposible ti bagbagam. apay ko mga imposiblay, sir. Saan ka day nga dalaang ijay probinsyada? Jakamukin ka. Panawan ka manlangan, kabaw. Kunakon kat si bibiyag kapay gayem. Si Bibiyag, asino tinangibaga na tayak gayam? Kung nawdabos kandado, nakita da kano anatin nag iti taaw. Impasawar na pa iti taaw karag iti Coast Guard. Iti anya aga po. Kasano ko mga ipasawar na, kat amo na nga imbati nak ija balay na ija isla. Damag ko kat nala na kano ti benepisyo ti life insurance plan mo. Ti awanan pa in a Salvador. Isugayam nga inyala anak iti life insurance plan. Taad dama di a plano na. Itatanag parang ka. Kan imbagam karag iti pulis ti nanamid na. Manayunan ti krimen na kaso na. Ti ayop. Maibilang nga illegal detention kan insurance fraud ti naramid na. Nakaumay kamat dito'y balay da, boss, kikaw. At dandamarlakan cherry di presinto manang. Kunakon kat. Apay a pinagparang ni Bus Analmas ni Ma'am Cherry. Tapno siguro maklaim na ti insurance ni Cherry. Saan ka di akrimen, ti kasta? Talaga akrimen manang. Umda sa pakaibaludan na iti tong palbiag karag iti krimen nga naramid na. Gapo iti kwarta. Kinabailan na ti agaramid iti krimen. Agyaman ak unay kan ka. Tain remedyom ti pan nakaispal mi ija isla. Mas dawak namin. Tadyak nakita ni boss na nagladingit. Kan awan mo't bangkay analamayan. Agsagana day ja Salvador. Ang mga no aramidan na iti sa bali. Anyang rod ti aramidam kayem. Mangifailak iti darom. Karaman ti kasabwat na nagaramid iti krimen. Dasali kan dado. Wan ngagpaiso. Saan na anaramid ti krimen na awan kasabwat na? Iso akaraman damat amadusa. Gapo iti krimen nga inaramid na. Apay nga tang adalat ta tao. Akabaalan da ti agaramid iti krimen gapo iti kwarta. Para kanyak.
Saan alimpyon ti kasjay a panagpampanunot? Awagan man ni Sally. Tagrarana tayo di restaurant. Ada pagsasaritaan tayo. May papanitian niya, boss. Araminem ti magbagak. Saan kan ngagdamag? Ita ka din, boss? Apay anagrigat ka makaawat. Awagam ka di, wano saan kan akaraman iti pagsaritaan mi. Ay, karamanak boss. Damat lang, awaga kon. Ibagam nga iti restaurant. Saan unay nga ado ti tao iti bigbigat. Ariglado, boss. Awaga kon. Intayo man ija presinto. Ada ka nun ijay dagiti talo ang managdakdakas. Iso ti inyawag ti gayam ta pulis. Natiliw da adago sida? Ada atalo ka no iti may sa restaurant. Amang ano agtutulag da iti sumaruno akrimen nga aramidan da. Isa natiliw da adagos. Mas daw dalakid de. No makita da kayo adwa. Singir iti nangina. Iti panangibati na kanyak ija isla. Di nakpaimay sinarungkaran. Di na kasi narungkaran, tamakumikom ang mga asikaso iti insurance mo. Ita, di nan pakairanudan dagiti kinabaknang na. Tadwa akrimenti ikaro na. Illegal detention kan insurance fraud. Kumusta kan Salvador aman luluko? Cherry, my love. Kasalungardakan nito eh. Mas daw kayo atalo. Tanakarwar kami iti nang ibulusam kada kami kan ni Manang Marla. Saan ka di analmas ka? Di ka naging didi. Taamok nga damat basol mo iti napasamak. Inpagnam ti papeles, idinto ta saan pa'y asigurado nun natayak wano saan. Ay, awan pa kayo naigak iti napasamak ka? Imposible. Gapo iti kwarta. Nagbalin ka nga adipan to'y padam abukles. Madam, di na ko mairaman a paibalon awang basol ko. Basta nakisabot ka iti may sa akrimen, karaman ka amadusa. Tapno saan yung aramidan iti sabali. San, di na kam kuma ipaibalon, Cherry, my love. May love tarupan. Alaam ti kwarta nang isukatam kanyak, takaidam ija pagbaludan. May saak ang mabigbig ani kusyante. Ita, anak nito ay nagbasit asilin aderehas alandok. Kaano tayo pa ang makarwar dito, boss? Adu at tawon ti pan nakaibalod yaw. Tada kayo kat nga ron ti mastermind. Sabali ti ayan ko asilid. Nga magkikita tayo lata. Nagsinangot isilid nga ayan tayo. Kasanon no may pantayo ijay munti. Diyak kayat may munti. Saan? Diyak kayat. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapauluhan. Krimen, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.